Èbâjâr samilyar nèka orèng ta' laggâng. Empèyan andi' pèssè samilyar, mangkèn nèka. Dâlla angkana nèka nolla dâlla ghât sajhâghât ghâruwa. Bânnya' orèng andi' pèssè satriliun ta' laggâng. Oh, berarti ta' anu nèka berarti. Empèyan ghi' ta' konek berarti. Ghulâ tanya ka empèyan. Empèyan nèka mon ako-lako napa'a bhâi san ollè pèssè, sè èkaterro empèyan nèka ollè pèssè napa terro ollè katennangan? Mayu, mayu, mayu. Ma' cora' kèng ta' abhukar kana. Empèyan mon alako ollè pèssè, ghâruwa sè èkaterro napa ollè pèssèna, napa sè èkaterro empèyan nèka tennang? Tennang, ghi? Oke. Berarti mon tennang, ta' langkong nyo'on sapora. Berarti mon tennang, nèka berarti sudah tidak berhubungan dengan jumlah. Karena bâdâ orèng jumlana bânnya' tapè ta' tennang. Bhender? Sip, mayolah. Marèn pong-pong bâdâ orèng nèka. Nèka bâdâ'ân, bâdâ orèng èngghi. Wes. Torè. Bânnya' ollèna pèssè, tapè ternyata ta' tennang. Bhender? Oke. Empèyan mangkèn atanya ka Kèyaè Ali Rifkin. Nèka mompong aroko' nèka. Nèka marè adhâ'âr, ghulâ ghi' ta' adhâ'âr nèka. Ya, tanya ka Kèyaè Ali Rifkin. Nèka penceramah nèka rata-rata. Ghulâ tanya ka penceramah-penceramah. Rata-rata. Neggu' pèssè nèka mangkèn, ghellâ' non. Neggu' pèssè. Ghumagghâna ghuru ta' padâ bân lambâ'. Malah justru mon bu'-sibu' ghâllu. Mon bu'-sibu' ghâllu sè nyama onjhângan prek ghâllu. Ghuru mon bâdâ rèng maburung, pas ngoca' alhamdulillah. Anu kaènto ternyata burung. Pak, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bâdâ bâkto kaangghuy bu' nyai. Ya, ya. Lho, lho, lho. Hoi. Padahal, ghellâ' non, padahal secara materi dia hilang materi. Tapè laggâng, farau, ka'dinto ternyata ta' nèng poro bân materi. Dhâddhi laggâng bisa apolong bân keluarga, bisa apolong bân ana', nèka ternyata ta' nèng poro bân materi. Di rahatil bal, tennangnga atè panèka bâdâ nèng duwâ' nèka. Sèttong, napa? Sehat. Nomer duwâ', laggâng. Sampèyan nga' nèka gâng-laggâng nèka. Wa, lagghu' bâdâ pangajiân anu, mon mayu entar yu, mayu, gitu. Laggâng. Ghuru, ta' nèng poro bân anu, ten. Ta' nèng poro bân pèssè. Bânnya' orèng andi' pèssè ta' laggâng. Enga' ri'-bâri'na calon presiden bân wakil presiden, sè ri'-bâri'na kaduwâ. Sala sèttong conto Pak Mahfud MD. Ma' bâdâ rèng entar umroh dâri sè dikejar waktu, nèng 2 arè. Nèng 2 arè. Entar 2 arè. Wer, wer, wer. Arapa ro berarti? Ta' laggâng. Ta' laggâng. Dhâddhi bâdâ ghânèka kadhâng kan mangkana paket umroh dan kadhâng bâdâ nèng paket 4 arè, bâdâ paket 5 arè. Kaangghuy orèng-orèng eksekutif itu. Ghuru para rabu bânnya' pèssèna. Kèng umroh nèng 5 arè. Bâdâ sè nèng, palèng pol nèng 9 arè, sanga' ghânèka bânnya' ghâllu, pon. Anapa? Ta' laggâng. Èkaandi' rèng kanto para rabu, rèng Lembung Bârâ' èngghi. Rèng Lembung Bârâ', makè pas sabulân, mayu. Kèng polana la ètondhu. La kodhu check out dâri hotel. Wow, jhâ' rèng laggâng ghâllu. Larè. Kèng coma mon empèyan ghi' ta' mengalami seperti itu, pas ngoca', "Nyaman ta' iyâ nga' ro nya' pèssèna." Arapa? Apa? Oh, rebbhu. Jhâ' mon rèng binè' teliti ghâllu. Pangoca' sènè, nyaman nga' ro iyâ, aro bânnya' pèssèna. Nyaman nga' rowa dhâddhi pejabat, nyaman nga' rowa. Jhâ' rèng empèyan ghun ngabâs. Coba empèyan kennengngè. Nèng è ghânèka, san la ta' laggâng pas ngoca', "Ma' nyamanan ghi' bilân." Nèka analogina. Mangkana kaulâ bân sampèyan kan sè nèka, nikmat terkecil itu akan bisa besar Akan bisa nikmat bilâ ghulâ bân sampèyan ka'dinto ngabhuto. Terros, sèttong conto ka'dinto buru, pangajiân buru, bah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngagi buru, ghulâ èpaduwâ' bân ana', ghulâ ngoca' alhamdulillah, alhamdulillah, ollè nang-tennang sè mangkat. Anapa? Karna è compo' bisa noghuwi kompoy. Ghulâ andi' kompoy anyar. Kan gumagghâ, jhâ' ta' tao andi' kompoy, wah andi' kompoy. Ubuh gumagghâ, yâ, ghi' toghuwi malolo. Oh, iyâ, alhamdulillah, enga' polè carana ngemban, la para' kaloppaèn. La biyasa ngemban embu'en ghâruwa. Buh. Amo, nèka palèng èsarang nèka. Mon angèn dâteng sè èsarang berarti nèka. Kèng sè ngajhâ ta' santa', ghulâ onèngè karempa'èn.